lekom ste broju, to treba zahvaliti vratno i organizatoru, ali i ovom prelepnom znanju, gde ste inače navikli da dolazite. Tako da ću vam večeras govoriti nešto o jeziku i nešto o identitetu Vlaha, a najprije bih nešto rekao o istorijskim izvorima o jeziku Vlaha, odnosno na ovim prostorima. Svakako da sam o tome, ljudi koji se bave više manje ovom tematikom, znaju da sam o tome objavio 2008. godine upravo ovde u Boru. Izašla je knjiga od Rimljana i latinskog do Rumuna, Primočana i rumunskog, a nedavno, pre nekih možda 2 meseca, izašla je jedan zbornik radova s ove i s one strane Dunava, upravo o jeziku, o kulturi, o mnogo čemu. Lepa knjiga, nažalost za one koji ne čitaju, a većina je ovdje oni koji ne čitaju svoj materni jezik. Ona je objavljena na rumunskom jeziku i tu isto imam jedan malo obimniji rad koji govori o jeziku našem, koji potiče iz latinskog i gde sam sveo u 20-ak sfera života, napravio takvu podelu da bismo videli kako nemamo potrebe za srbistima koji su najučestaliji, da kažem, koji nam na neki način ruše jezik i koji se sad koristi u mnogim televizijskim emisijama i ovde u Boru i u Majdanpeku, koliko meni poznato, ne znam, možda i na drugim mestima. Dakle, nešto bi najpre rekao o izvorima koji pominju jezik Vlaha na prostoru Timočke zone, dakle od Morave do Ciblice u Rumuniji i negdje od Dunava do blizu Niša, odnosno do Niša. Kada govorimo o jeziku Vlaha, dakle, treba navesti da najpre arhijepiskop Joan de Sultanije, nakon opisa Srbije u svom delu i Rusije u svom delu Noticija Orbis iz 1404. godine, završava rečima da je, citat, bila dobra zemlja Bulgarija ili Bulgarija, koja je sada opustošena od Turaka. I da građani Bulgarije ili Bulgarije imaju, citat opet, imaju jezik blizak latinskom. Ili da Bulgari govore vulgarni romanski jezik. I da sami zato hvališu sebe da su bili Rimljani i očito je da su zbog jezika istoga porekla kao Rimljani. Molim vas, o tome govori 1404. godine, dakle radi se o ovim prostorima. I onda Sultanik očigledno govori o bugarskoj zemlji koja se ranije vekovima prostirala do Velike Morave, kao što znamo, u današnjoj Srbiji i o Vlasima i njihovom jeziku u tadašnjoj Bugarskoj. Nekoliko decenija zatim, to je 1426. godine, Rinaldo degli Albizzi, ambasador Firenze na dvoru kralja Bugarske, beleži mnogi narode iz Skjavonije, odnosno sa celokupnog slovenskog prostora istočne Evrope, među kojima i Vlahi koji imaju jezik Rimljana. Što očigledno govori o romanitetu Vlahe, o tome da su oni u delima srednjovekovnih autora bili narod romanskog porekla i jezika. U jeziku romanskog stanovništva u oblasti ranije rimske provincije Dacia i Peisis, to je dobar deo današnje istočne Srbije i zapadne Bugarske, koji se nazivaju Valahi ili Valaki, svedoči i veoma zanimljiv deo apela italijanskog humaniste i sekretara papske kurije Flavija Bionda, koji je poslat mnogim krunisanim glavama Evrope u oči pada Konstantinopolisa 1453. godine i insistirajući na formiranju antiotomanske koalicije u apelu se pod doslovno pominje, citat, i oblast Dunava koji su susedni pribrežni Dačani ili Vlasi, koji, kako se priča, ističu s ponosom da su rimskoga porekla.
Flavio Biondo za Vlahe bivše provincije Dacia i Pesije, dakle za ovaj naš prostor koji je ističemo obuhvatili deo današnje istočne Srbije, kaže da se služe lošom, prostom gramatikom koja podsjeća na latinsku gramatiku. Razume se da je jezik Vlaha istočne Srbije još u vreme 7. 8. veka prestaje da bude latinski i da je u 15. veku, dakle imamo ove izvore, u veliko bio jedan romanski, da kažem, predak, preteča današnjem zapravo rumunskom jeziku koji imamo na ovim prostorima, koji je samo podsjećao na latinski. Zašto rumunski jezik, a ne vlaški? Zato što na drugom mjestu Flavio Biondo nabraja narode koji uz pomoć sa zapada mogu ratovati na Balkanu protiv Muhameda. Pa kaže, a među njima su navedeni i Romani. Molim vas, ne misli pritom kao što neki hoće na Rimljana, nego upravo na Romani. Od Romanus, od nekadašnjeg Rimljanina, koji se sada na ovim prostorima svodi u 15. veku, osim se nema Rimljana, a to su zapravo Romani, kao Rumuni, ličevno je koji su, kaže on, koji su po krvi vlaškoga roda. I ako neko pita, zna li neko da govori na njihovom vlaškom jeziku, oni kažu na ovaj način: sti rominesti. Tako je zabeleženo izvoru, pa vam zato tako i čitam. Što će reći šti rominešti? Odnosno, znaš li da govoriš na rumunskom jeziku iz razloga što se njihov jezik iskvario, kaže on. O rumunskom jeziku nastavljajući Antonio Bonfini kaže: imajući u vidu često upade Sarmata, Gota, Vandala i Gepida, to su zapravo neke 4 Germane i tako dalje na ovim prostorima, kako da se ne čudimo konstatujući da se rumunski jezik sačuvao do današnjeg dana među Dačanima i Getima. Dva italijanska anonimna putnika, također 16. veka, zabeležila su također zanimljive impresije u jeziku i poreklu Vlaha. Pa kažu, ovaj narod, iako je grčke veroispovesti, ipak je prijatelj romanskog imena. Koliko zbog iskvarenog jezika latinskog, toliko i zbog mišljenja koje imaju da potiču od Romana i romanskim imenom se međusobno nazivaju. Pored toga smatraju, kaže on, citiram, uvredom naziv Vlahu i ne vole da budu nazvani drugom rečju osim Romani, odnosno Romani, kako ja provodim, ili Rumuni, kako se oni u istočnoj Srbiji međusobno nazivaju na materinjem jeziku. Ista je situacija u 17. veku, kada Lorenz Stepel sa prostora Transilvanije iznosi jedno, znam pouzdano, kaže on, naime, naši Vlasi, a i oni preko današnjeg Dunava, nazivaju se Rumunima. Dakle, i s ove i s one strane Dunava. Identična situacija i sa Vlasima istočne Srbije koji sebe na materinjem jeziku nazivaju Rumunima i govore rumunski, to se može vidjeti pokazivanju poznatog geografa Masiglija, koji 1696. godine, dakle, krajem 17. veka, putujući Dunavom, govori o Rumunima koji žive na prostoru Aramis, Montis, Emi, Akarpati i koji govore tokve nomine Rumineset, Vokantet, Lingvest, odnosno koji žive na prostoru od Hema do Karpata, odnosno od Stare planine do Karpata današnjeg. Dakle, sav taj prostor je, da kažem, pun romaniteta i da oni zovu svoj jezik Ruminest Vokanet, odnosno Ruminest, opet rumunski ga nazivaju i to je njihov jezik, kaže on. Johannes Thunmann, govorit o prostoru sjeveroistočne Srbije i sjeverozapadne Bugarske u 18. veku, kaže, to je 1719. pa 38. u tom periodu kad on se i nalazi na ovim prostorima pogrešačio, kaže: i Vlahi i Valahi se s one strane Dunava, pišući iz Mađarske, s one strane Dunava su jedan veliki narod i u velikom broju. Poznati pod imenom Vlasi nalazimo i tragove njihovog govora iz 6. veka. Međusobno se nazivaju Rumani ili Rumuni. O poreklu jezika koji govore Vlasi, Johan Prester u drugoj polovini 17. veka iznosi da rumunski jezik potiče iz starog i rustičnog provincijskog latinskog jezika, u prvom redu iz Apus Latinitatis. Opet ukratko.
Po svim, ja bih rekao, etnografskim karakteristikama kao što su jezik, verovanja, običaji, materijalna kultura i drugo, Vlasi su deo jednog većeg, da kažem, naroda, rumunskog naroda, i to Vlasi, takozvani Carani, pripadaju Oltencima, a obe grupe takozvanih Ungurijana pripadaju Banaćanima. Odnosno, govorim je banatski, odnosno oltenski. Sad, vlaški jezik je jezik samo u etnoistorijskom kontekstu. U lingvističkom smislu reč je o narečjima rumunskog jezika. Vlasi, takozvani Ungurijani, govore banatskim narečjem, a Vlasi, takozvani Carani, oltenskom, montenskom narečjem, tako rumunskog dijalekta, rumunskog jezika. Rumunski književni jezik formiran je tokom 19. veka na oltenskom-muntenskom narečju i ceo taj proces nije ni na koji način zahvatio današnje Vlahe istočne Srbije. Upravo tu leži problem. Iz tog razloga Vlasima mnogi neologizmi literarno rumunskog jezika predstavljaju veliki problem u razumevanju govora koji se može čuti na rumunskim radio-televizijskim emisijama, ali se zato dobro razumiju sa građanima Rumunije koji u svakodnevnom govoru upotrebljavaju banatski, oltensko-muntenski govor, jer i oni sami, to jest vlasti istočne Srbije, upotrebljavaju upravo te govore.